Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 23 khou riulou e. Asai hei aniu tuang guest khang swna, aniu ramhmei, aniu tuang jati khang lung suna tana bammei senior doctor khat ta phungc guang lana bam e. Kamei taw taw swna Noney tuang Chief Medical Officer swna phungc a bam e. Meic kaguayna khang Doctor Azin Maringmei ta present lou e. Doctor ta mpeyna thuanc ku the, asai tuang conversation khou tinmei ganv azuh galouna, kaganv rey patlouna conversation sw nuh khang tiiloumei ta. Kumna nai tuang interaction khou nuh khang, katina details mei khou self introduction, background kasa ta kumna salou po. Ai ni mpeyna thuanc ku e, Voices Unveiled tuang na swmei Miss Guikhanliu Malingmei, kamei rui guangna ai ta kummei tuang interaction la khang twna kaganv tiiloumei khang ta mpeyna thuanc ku the. Kumna ai asei atuang lam khou katina introduction twmei khou sa ni e, twmei thu azat lena Doctor Azin Maringmei, alias Meiringmei, ata puanmei pu zat lena Reverend Maringmei Archung, alias Khamchungpou, khatni ai ta puan apui zat lena Gingaliu Meiringmeipui. Akai lungc gangmei thu Ramtan, Loktak Project, Churachandpur District khou rui lungc guang tuang the. Kummei tha, taw doctors na experience doctor khat swna bam sini tho kabangbi twn kai dana profession hei zumei ra khou bui rui inspire louna doctor hei cham ni the twna tat gut tuang twm ta ni katina kha salou la tiki doctor tuang chammei tuang journey tei ni ni katina kha kumna salou po. Thiamdau ruina ai doctor cham ni twmei tuang chwn thu nai thuai mak ge, kum bam khwan sini ata puanmei apu kamei hei Third Assam Regiment khou Indian Army swna khan guangmei ganv khou katuang officer nunc, meisaengmei daihmei nunc ta ariulouna, howlouna kaniw bangc khou taanv sw guangmei ganv khou kamei ruina kaniw ta zianna kungna taloumei khatni kaniw ta kha galoumei tuang doctor guay tuang panty ta howlouna kana ta ni doctor suai makna tisw nina de twna kalumna kamei rui louthuan tingzin kalummei pum anana ta tu doctor tichamlou o twna kamei ruina kalumloumei tei Ravguangc le dawlouna apanty khou ni asei hei kumna doctor sw tow bam tuang the. 1985 kum tei Loktak Project area sapui tan the, meic gay khou tei Ruangmei na khat sini doctor chammei mak ge, kum tiki ai rui nai riangmei swna Southern Manipur sapui tan the, kabangc biak tu swna Churachandpur District namei tei Bishnupur District khou lungc bammei Ruangmei na nunc lak khou ai rui nai riangmei swna 1985 khou Regional Medical College khou ai MBBS gut cham pi tuang the. Manipur State khang swna ai ST khou fourth position phangna entrance khou pass swna cham guangna ai 1991 khou MBBS luai the. Mansei rau kanmei ganv khou sw towloumei khang ta khatni pu khat tuang dreams ta tithunglouna ni successful doctors na bam khang ta ni, meic kaguayna aniu tuang aspiring doctors nunc guay khatni challenging swmei pung e twmei lwm gay e. Kumna taw mathangmei swna, early days khou Mission Hospital khou tatmei tuang lam ta ni kasa kumna salou po, experience ni neihlamei ryanramei ta katina details mei na kum salou po. Kumna 1993 kum tei atuang internship luai tang pi tang 1993 khou tei Silchar daeng u naimei Alipur Mission Hospital twna ni kawmei khatni Burrows Memorial Christian Hospital, Banskandi, Cachar District, Assam khou tei 1993 April date 17 nung tei Manipur khou ruina gutna, mei tei Saturday the, kumna 1993 19 April Monday pi nung tei Alipur Hospital nam age tei Burrows Memorial Christian Hospital twmei bam khou tei medical officer swna ai gutna taanv pi tuang the. Hei khou tei ni nang tuang experience kasak ni share swlou po ani. Mission Hospital khou gutna taanvmei twmei hei mpeyna khang kung e, khatni mpeyna khang gaengmei laa tow e twmei thu talop tei how bam khwan sini thu taanv taanvmei kathuic taanv thau mak khou tei kalummei le kazauna, lwmmei le kazauna khatni taanv ni changmei tuang lungning tei kazauna taanv guangmei ganv khou mpeyna khang experience mei pum khou laa tow e. Kazaeng thu MBBS khat lena taanv ngam makmei tuang taanv khatni taanv thay makmei tuang taanv tei taanv reyna bammei missionary doctor nunc khatni missionary nunc ruina train swloumei tuang medical staff guay rui aniu ta guidance swlouna surgery azuh ni taanc patna kumna talop lou bam khwan sini kalummei le kazauna Khrista zanc khou neihlana kumna taanv experience gayna ni laa tow the. Mpeyna khang thuanc ku the kumna share swloumei khang ta. Kumna mission tuang ta luai datmei ganv khou military khou ni join swlou e twmei tuang ni nai e. Hei ta ni katina kha share swlou pu o, tabui exam kummei thana gut tuang ni bui post khou. Kum ge tha bui sandaw, kum ge tha taw military tuang ho baihmei zauna training tuang experience kummei tei ni kumna kasa share swlou pu o. Ai 1993 khou Mission Hospital khou medical officer swna join swna taanv gay hakna tu taanv guang ting u cho tiki thu kandih khou ni syandui ni kage nai pi zaeng khou rui kazaeng thu Mission Hospital samei hei mpeyna khang talop loumei zaeng khou rui ai ni medical officer khat tuang ijat twmei tei nai tang ngam mak bi zaeng khou rui kaikhunc khou lela pi zaeng khou rui nam ke tei akai lingluai nunc ta matiang sw ni bi ganv khou mission tuang hospital tuang salary na ruina biu mak rap khou ruina ai military tuang service tei ai 1996 khou ai exam tha lana 1996 khou 8 Assam Rifle, 8 Battalion Mokokchung khou ata posting tiilou tuang the. Kumna join ni sw ta tuang the. Kummei tiki mei tei thu ai kaganv tingsang mak khe kazaeng thu mission tuang hospital staff guay rui request swlang bam thena ai ni Ravguangc ruina alungning khou talou dat khwan nina ai resign sw dat laki ai mission khou guang dat the. Hei dat tang tei tingkum kabu rap aina taanv guang dat bi ganv khou tei 2000 kum tei ai Ministry of Home Affairs bang khou interview swna Guwahati khou tat lana All India khou ST quota ganei na ra khou tei ai ruina ST khou rank 1 guangna 2000 kum tei ai Special Service Bureau samei tuang department mei tuang military service khou ai guangna kazauh dat the. Hei tang tei 2000 kum tei ai 3 months military training Indo-Nepal border Gwaldam samei bam khou tei guerrilla warfare namei ke kummei tuang training tei ai ni bu thumh training talouna ai kaganv ganv sa kum army khou talou tu pi tuang the. Kummei tiki nungai sina taanv guang e. Kummei tiki ana nunc tei ruang lat thay makmei zaeng khou ruina kaniw tei Bengali, Hindi namei ke tei English lana sa bam rapmei kang khou Ruangmei na khat swna ana nunc tei ruang lat ti thay makmei samei alungning khou mpeyna kabiu bi zaeng khou ruina ai state service khat tu ai sw dat ni twna tu ning bam tuang the. Kumna ai 2001 tuang December khou ai Manipur service through Manipur Public Service Commission khou ai guangna kumna recruitment khou kazauh dana ai pass swna kazauh dat tuang the. Mpeyna thuanc ku the, kumna details na ni share swlou the, kumna class akam tei kumna youth pang khang ni mpeyna motivate sw pung e twmei lwm e. Aniu rui tanglou ning bam tak mak san tei thu aniu khang gaysimei silver riu bam sini na ho gold ta aniu phu tatmei ta ho tang nina khang e twmei tuang lessons tei ni leloumei khang ta ni thuanc ku e. Kumna taw e doctor swna Manipur service khou si tingkum ngai nganv ra taanv guangna the. Kummei thu nang kahaw rap khou rui doctor sw thau rap khou ruina nang tat guangmei lungc khang nang khang swna bui tuang lessons ta daic liangmei nang learn sw bo. Khatni hei lessons e ho mansei kang khat khang ni kaniw panty khou thaylou rey khou ni tu thu gay ranv pung e twmei tuang kummei lessons na ta kumna share swlou bo. Ai rui kahawna doctor tei chamnina alau khou guang bam bam khwan sini, apu swmei apui swmei ruina kana swmei ta doctor sw nina Ravguangc khou huayneina kaniw huayney bam paan khou ruina Ravguangc rui kadaw chamei tei kaganv gaymei lungc khou tiilouna ai MBBS ni chamna kummei tuang atuang panty khou suai sammei tuang makna taanc chuyna taanc guang the. Kumna Manipur service medical officer swna taanc guangmei hei 25 years tang guang the. Kumna meic lungc khou ai different capacities sa pi ta the. Noney district khou guangna bammei hei seikum ruina 20 years tang puni the. Kumna ai Tamenglong district samei tu Noney district samei makmei dau tei Tamenglong district khou tei ai district malaria officer swna tingkum padeih ni talou the. Meic ganv khou ta akhang mpeyna khang nungaimei sa pi ta the, phang e twmei thu kazaeng thu malaria department hei mpeyna khang kaniw tuang taanv duan hei mpeyna khang dai e twmei thu malaria namei tei vector borne disease khou ruina mansei nauna theihmei azu nai nimei tei prevention sw khang ruina kabam kakun kakuay ta lana aniu rui matiang swna tatmei tei lungcsi lungcsangmei naw nuna bammei guay tei aniu rui siamruai sw towmei samei aniu khang san gay daihmei the. Mpeyna khang ta thuanc ku the, kumna nai taw a history tu ni gay si ni ta kai kan the, kumna taw taw tuang lam khou ni mbuna thay nina bam ngai khung e twmei lum e. Kum zarna, how is life as a CMO ni? Kumna medical officer swna guang sini na ho, CMO ho, recently twna khung he ni, this year khou phang tawmei ai. Hei ni, medical officer khat tuang achievement daihmei khat khung the twna lum the. Hei khou nang tuang experience taw nganvna ta kai bam lungc khou kasa kumna share lou pu o, kumna CMO khat swna nang khang tiilouna bammei ganv lungc khou heina thu atuang district khang taanv tanglou ni e twmei tuang goal kummei nai khou ni the ni kumna share lou pu o. Meic guayna tuang ravsuai paan rui, khatni akai khun ta zianmei leader guayna mak ge tei church tuang maansei guay ruina kalum khaloupui paan khou ruina khatni Ravguangc ruina zianloumei paan khou ruina, seikum May date 13 khou tei Noney tuang district tuang swna Chief Medical Officer swna Health Department Secretariat khou ruina order patloupui tuang the. Kumna Chief Medical Officer twmei tuang taanv duan hei mpeyna khang dai e twmei thu department khou guayna sakei saku makna sapui thu, ASHA khou rui thauna medical officers khatni paramedical staff kaguayna district khat tuang staff maansei phaynei dou ta aniu tuang bangc khou administration bangc khou louna khatni taanchuimei taanchuimei guayna zaucsinna tabui twn gat cho, tabui twn tei guang tang mak cho twmei meic guayna tuang, aniu tuang maansei nunc ignorant swmei, innocent swmei, khatni poor and needy people khang kanu basic health care ta tabui thiak khou titanglou ngam ni cho twmei tei makumhmei ganv khou mei tuang burden nu nai the. Kummei tiki asei phauhmei lungc khou thu Ravguangc ni zianloumei ganv, zianloupui zaeng khou ruina ngam khang twna karamna bammei ganv khou tei mpeyna progress ni nai bam the. Mpeyna khang thuanc ku the, kumna taw salou kam ta 200 something ni, phay khat phaynei maansei kaniw ni staff khat ramh ga ta government employee khat di hina ni aniu, nang bangc khou bam e bam sini na ho, kum zaeng ruina tabui taw aniu professional taanv lang ta ni khat the, kummei tiki leadership, leader tuang quality hei aniu coordination gayna bam khang ni nai e ni, kum khou nang tuang secret na ning tuang strategy bui thiak ruina nang tuang staff pang ramh ge the nang rui zaucsinna bam pang ta bui thiak khou correlation ta kasiam tuang twmei ni nai the share. Aniu rui taanc cham bammei atuang subordinate namei ta atuang contemporary, ai rui taanc cham luai cham bammei staff guay hei tabui thiak khou unity nai ni cho twbi ganv khou, lat sana ruina sana kaniw ta order swna kaniw ta kapinna kaniw ta phutlumei ruina progress nai ni tuang na mak ge. Taanc luai nimei kam khou tei nang ai ruina leader swmei twna chaeng huna patna aniu ruina patna taanc hu bi ganv khou liaupi tuang makna lat sana na makna tali nchinbi ganv khou meic guayna ruina lairuai puni twmei hei the ai salou nimei. Mpeyna thuanc ku the. Kumna salou rey kam tei kumna Noney district khou ai tingkum sui daw kumna lungc guang the ni e, posting e ta guang the twna sa e kummei tha, doctor khat swna bam khou nang guang reylou khou Noney district tuang condition lena taw hei san ta guang dammei tuang improvement ramh e the, khatbik twna gaymei ni bam nuh e, development kum twna khat twna simei kai ni bam nuh e, kum tuang differences, Noney khou rui lungc patmei si ho ramh mang zaeng rui nang rui howloumei lungc khou ta katin kasa kum highlights lou. Noney khou guangmei hei 2005 October date 4 khou guangpui tuang the. Kumna guang bammei ganv khou nai rey bammei tuang Noney Primary Health Centre ta bammei nai bammei re, taw khou ni Primary Health Centre bam khwan sin thu, taw thu mpeyna dai thau the sa pi ta the. Tingkum charuk sanei tei available doctor tei arana phungna guangpui tuang the. Kummei tiki ngammei kasang swna taanv guangna meic ganv khou thu quarter kanu ni mak ge, nam mak ge tei transport tuang facilities ni mak ge, kum bam khwan sini with dedication, with sincerity taanv guangmei ganv khou ruina meic ruina thu thaylou cho thaylou mak cho tiki thu atuang sincerity, atuang karamhmei tei ai atuang service lu khou ta ai rui thu pian e samei ai salou ni. Mpeyna thuanc ku the. Kumna taw service luan khatni salou kan the, kumna Noney as a district ni, niw medical pang khou ni kumna salou za changes nang rui kasa howmei ta. Noney khou ai 2005 October date 4 khou tei medical officer swna ai guangpui tuang the. Meic ganv khou tei thu mpeyna khang develop sw mak ge, kum bam khwan sin thu district swna guangpui tang thu mpeyna infrastructure khou khatni tabui tabui khou business lam khou, kaisamh khou mpeyna khang kalaimei nai the. Doctor khat swmei khang bui tuang challenges hei daic liang bo ni, challenges hei, challenges rana di the kumna sin tha bui tei daic liang bo. Challenges for doctors hei tei thu, maansei rui ningmei thu, professional swmei zam, profession khou hei, doctor hei, mpeyna khang gay liangmei the twna ning bam e. Kummei tiki, talou ni changmei, khatni lelamei guay ta, khatni swnu nownianmei ta, lungcsi lungcsangmei ta, khalou ni, khatni zauclou ni, namei talou ni twmei chwn makmei maansei guay thu, doctor hei cham makmei rui gay e twmei salou ni e. Kummei tiki, swan si bammei, swnu nownian bammei, lungcsi lungcsang bammei guay ta, anu tuang expertise kummei tuang treatment na mana anu latsa lu swan khou rui, tabui khou rui maansei khat ta tipialou nuh khang, Ravguangc zanc khou siamruai sw ni twna, makumhmei maansei guay thu lungning gutna, khoutei gutna chamlou tho, khatni ta ni talou tho twmei sa ni pi tuang the. Mpeyna thuanc ku the, kumna ta doctor khat swna tat guangmei lungc khou, mpeyna experience hei laa taw guang kan the. Aniu tuang ngau swnuhna guangmei hei ni background baih baihna guangmei zaeng rui, ganvsa khang ruina thu kumna hospital hei ni ta katup hang ani bam e, mi ki ganvsa khang thu kum tuang experience makmei ni kumna, aniu tuang nam twn lungc bam pang azu ni kumna guang bam e, kumna tuang experience, funny experience khat kanei ni nang rui encounter swloumei, remarkable swmei kumna tuang sa ta share swlou po. Taw taw ai rui salou nimei thu, as a whole swna thu, kandih khou swna thu, medical science khou thu mpeyna daic thauna ni bam the. Scientific instrument, scientific method kazat kazat ni sw bam the. Kummei tiki aniu tuang maansei sa pi ta the, Zeliangrong kandih khou swna thu mei tuang, kummei tuang facilities nai phang taw ngam mak ni ni bam e. At the same time, maansei nunc rui ni medical science sung hei mpeyna khang awareness hei mpeyna gat le. Samna sa pw khou, diarrhea swna gangmei ganv khou, ba ba gayna guang de pi zaeng khou rui kapumc khou dui saruk namei tei electrolyte saruk tei gat guang thena mpeyna nauna guangna bammeipu, khatni lar hat lana electrolyte namei ORS tei mak bam khwan sini, chini khatni teina ri sini dui karhangna ta tiizanglou pui khang gay dat kanimei leina ta, aniu maansei thu zeidawna plaster khou nu napzin napzuna, kum swmei kummei tuang ignorant guaypui tuang mpeyna nai bammei tei mpeyna funny sw e sa pi ta the. Baihmei experience kummei ni kum haptou kai nu de. Taw sa kumna treatment lam khou thu mpeyna khang advance sw bam the, kum khwan sini aniu tuang advantage tei, advance swmei tuang treatment tei taw nganvna laa taw ngam mak bam e, kazaeng thu aniu khou infrastructure makpui zaeng khou rui, manpower makpui zaeng khou ruina, kummei zaeng khou rui aniu laa taw ngam mak bam tuang the, kummei zaeng khou ruina, kage naimei department khou ni aniu ruina kummei tuang facility tei aniu district khou ni, Tamenglong bam puni, Noney district bam puni, laa taw ngam khang tei aniu ni mpeyna khang request swna bampui tuang the. Thuanc ku the. Kumna doctor Azin ta hei kahu nungc thay makmei pang ruina ni recently social media khou mpeyna viral tatlou khou rui ni thayna bammei azu ni nai bammei twmei lwm e. Kumna hei tuang social media viral tatmei tuang pari ta ni kasa kumna salou po. Seidaw social media khou, Facebook khou, Instagram khou, katina viral ta bammei tuang video khat nai, mei tei tabui cho tiki, K Diziliu samei, katuang original nam thu Kaimai, Tamenglong district khou rui e tan sa e. Kummei tiki kakai tei Namdailong twna kawmei, Lakhipur tuang subdivision, Cachar district, Assam khou kaina bammeipui tei, kaganv tingsangna kabung khou tei daic patpui tuang khatni kabung khou daic patna na phungmei kumna bamna lelana tingkum chuy dou khang guang the sa e. Kumna kaniw tei treatment swlou dammei that thay makna, kakai tei neih khat fasting lana laa karummei sa e, laa karum guangmei ganv khou kakai khou tei dillou e sa e. Kumna nang kai khang operation swlou namei thu kabangc biak thu nangniw re twna latchammei, latchammei nangniw re lat alam nuhmei doctor khat nang ta operation swlou namei doctor nai e twna kaniw khou kaipat le dillou e sa e. Kum dillou tina kakai ni phuna kai tuang the. Mei tei aniu tuang hospital, Burrows Memorial Hospital twna kawmei, ai rui taloumei hospital khou tei mei tuang family kata tei apou Doctor Thangsapou sa pi ta the. Aniu tuang Zeliangrong khou tu mpeyna senior guaymei, experience swmei doctor kamei rui kazauhna aniu tuang hospital khou kamei rui duang kei tuang the. Kumna mei khou tei ultrasound, mei ganv khou ta ultrasound twmei ni aniu tuang hospital khou mak e. Kum bam khwan sini aniu ruina X-ray kummei ni la the, kumna physical examination chap chana swmei ganv khou tei kamei tei na khou khou puamcna tumor the samei thay the. Kummei zaeng khou rui kamei tei kabung daic langna kamei tei tat ni tat si hak bam the. Kumna kakai tei aniu ruina ai tu MBBS na de, gynae specialist na mak ge. Kum guang khwan sini kakai ta tei aniu ruina refer swloumei ganv khou Silchar Medical College ta nearest hospital bam khwan se more than 25 kilometer the. Kakai syan dui ni mak ge, language problem nai the. Kummei zaeng khou rui Ravguangc zanc khou kalummei le kazauna taanc ni the twna taancna operation swlou pui tuang the 1997 kum tei. Kumna mei tuang kakai tuang total hospital bill tei 12,500 tang the. Kummei tiki kakai tuang financial situation tei ngam makmei zaeng khou rui, tii ngam makmei zaeng khou ruina bill tei aniu ruina abiak thu ruina operation charge tei talou kan the twna gaydou tu talou tuang the. Kummei tei kakai tei 5,000 na tiilou the. Kumna 1,500 tei tu kakai tii ngam makna baki sw tuang the. Kum bam khwan sini tii nang khe tei ni tulou tuang the. Kummei tiki kakai pei tei aniu chakhwang swmei, aniu nei swmei, aniu pui swmei, KDJ lu tei 1,500 tuanmei tei ruina katuang kalungning khou bam zu zu pui tuang nam mak ge tei kalungning khou neihlamei tuang mak the khou ruina kaganv kana swmei khou, katow kana swmei khou suai makna mei tuang bill tu tii mak nuh mak ge twna sa sa bam the khou ruina kaganv tingsaengna atuang phone number, contact number tei phuna kana pu Abel samei evangelist kamei ruina khat phone sw patna pari tei discuss swna sa gangmei ganv khou apui ruina 1,500 tigalou tuang the, tii dat ni the samei ganv khou ai tii nang e sa the. Kummei tiki kapui rui tii mak nuh mak ge sa twna kakai ruina GPay khou 1,500 tei azanc khou thau guang the. Kumna mei tiki mei tuang paisa tei hospital ai mei taanc bammei ganv khou kakai rui tualou tuang thena ai lamei tuang tei kazi nam mak khe. Tii nang khe ta tuang the tiki kakai rui tii ni tu ti thu, tiilou ti thu sina atuang azanc khou tiguangna ai Burroughs Memorial Hospital, Alipur khou kanu tuang hospital account khou 1,500 ai patlou dat kan the. Hei details tei thu social media khou patang mak khe kummei tiki appreciation tuang post ho, almost North East tuang front line tatna bammei ni media kaguayna khou, kaguayna khou ni howlou the. Kumna lungning than hakmei aniu tuang community khou ni naina bammei zaeng rui kummei tuang gaymei exemplary sw hakmei lianlouna bammei ganvna naimei ni aniu nai, aniu pei swmei ta ni the, kumna doctor ta ni the ganvna naimei lungning thanmei ta lianloumei zaeng khou ruina taw nang previous nang tuang hospital ta ni pian hakna bam kan khang e twna kumna ning the. Khang ta kanganv mak thunc ku e. Kumna pri swna thu kumna raclou kan hei ki tabui kum sa guang da rap kummei ganv ta hardly nang ningtow ni ningtow mak ni bam tuang memories tei sa guang da rap tuang ganv khou nang khang first bui feel sw. Ai MBBS doctor khat sw bam khwan sini Ravguangc ruina zialou pi zaeng khou rui Vellore thangc ruina guangmei surgeon nunc, aniu America thu rui guangmei surgeon nunc, England khou rui guangmei surgeon nunc, mei nunc thei khou kaniw le twna kumna surgery swna guangna aniu ni mpeyna experience phangna guang e. Kumna operation azu azu ni sw guang e tiki operation kathumh daw thu mpeyna remarkable sa ni ni. Kummei tuang thiangna ariu rammei tuang khan nai the. Khat swna thu taw hei apui swmei, anei swmei KDJ lu tuang katuang operation the. Kummei tiki ai neihla liangmei sam khou atuang operation ta hei tei thu ramh khat si nam mak ge. Kummei tiki ai rui neihlamei, amikdui kailou twmei, neihlamei tuang mikdui kailou kummei, twmei tabui cho tiki hei tuang kummei tuang kandih khou howtu howzangmei, guazin guazana bammei, thayna thayna, mhu thiamna, tuan mana kummei zam ganv khou tingkum sui ta chat bu tang bung khwan sini kamei ruina honest, katuang honesty uaymei, katuang sincerity uaymei, Ravguangc ta pingmei, khou ruina taloumei karun thaymei twmei tei kummei maansei khat ni aniu khou nai bam ni twmei hei ariuloumei ganv khou mpeyna kamei lung khou mpeyna pianmei, neihlamei karu khou ni ai rui dauh pi tuang the, khatni Ravguangc ru khou ni mpeyna neihla e. Mpeyna khang ta thunc ku the, meic guayna khou ni, Ravguangc rui ni suaihiam tiiloumei sw kan di tho twna kumna salou ni the. Meic kaguayna aniu alau lungcthau tu nimei aniu kaguay ni kummei tuang lungning nthanmei nchumhmei ta phumei thu meic guayna practice sw ta da dana mi tuang revive sw guang damei ni kage nai the twmei lwm the. Khat da ruina, ai ruina kummei tuang surgery sw guang bi ganv khou mpeyna remarkable guaymei, neihlamei, mu thui makmei twmei khatni nai dat re. Twmei khou hei tei ni 1999 kum the. Hei tei ruina tabui cho twbi ganv khou, a 16 years boy, tingkum lu charuk buna tangmei, Makuai samei nam khou ruina gaanv pu khat kamei tei ngauh thu tana hunting kalammei villager nunc le twna tatmei ganv khou kamei tei accidental kamei bou keyna, karana self inflicted kazak khou tamei kap towna, anu medical term khou thu brachial plexus kau the, zeiriang mpeyna nai bammei twn tei tamei kap towlou twna over bleeding swna kamei tei hospital tei timely treatment phang mak khou ruina kabaanv tei rumhna gangrene swna, zaeng padeih tang anu hospital khou phungc guang pi tuang the. Mei tuang gaanv pu tei ai ruina 1999 kum tei kabaanv tei rumh thena, mathangc mathangc tei karumh o tu kamei thei nuhmei tuang nai bi zaeng khou rui kamei kapanty kan nuh khang tei kabaanv tei dantap mak nuh makna kabaanv tei dantaplou the. Kabaanv tei dantaplouna bu khat dang da tei skin specialist namei tei ruina ai samei tu plastic surgeon le tanmei taanv ta aniu chamlou mak sini thay mak mak guan sini lwmmei le kazauna aniu tuang kummei tuang operative surgery kummei booklet khou ni nai. Mei khou tei confidence kazauhmei le, Ravguangc le zianloumei le, Ravguangc khou lwmloumei le kazauna mei na tei kanaeng khou kagi tei laa dana ai rui skin grafting swlouna taw hei ni gayna kanow kana kawna Tamenglong bam the. Kazalina Keiziu Pou tan kaw e. Kumna taw kamei business ni swsui nganvna sw bam e sei. Hei tei ni alungning khou namei tei atuang apanty khou satisfaction daic liangmei the. Kazaeng thu ai MBBS na de, kum bam khwan sina orthopedic surgeon, bone specialist na tanmei tuang kabaanv na dantaploumei khatni plastic surgeon le sw dana mei kanaeng gi laa dana grafting swlouna success guayna kamei taw normal life bam bammei ta alungning khou pianmei khat e. Mpeyna kha thunc ku e. Kummei hei challenging ni sw hak bam kan e kumna, chiumei bi twn la khou ne tha ai ho kummei ram ge sw, kummei ta ai sw ngam ge na ni kumna bam nuh rammei tuang ning e kummei ki, risk dai hak nga laaloumei ni doctor khat swna patient ta zin chang zang rui laalou pi paan khou ruina kummei tuang remarkable swmei swna sa hei ni ra taw dana bam tuang the. Kummei tuang brave decisions ta ni ni mpeyna khang appreciate sw e. Kumna taw mathangmei swna nai medical term khou ni kumna gutlou gay kan the. Kumna taw hei katina hei khou ta pat damei khat swna, rammei tuang quotation khou ni mpeyna kumna ra e. Successful twmei hei kalingmei successful ki ho aniu tuang panty khou success swmei ni the kummei ki na nunc tuang panty khou success swmei makui pat dammei the successful sw liang e twna ni kumna sana bammei quotation zu ni nai hei lungc khou, aniu rui chakhwang swmei aniu tuang doctor hei ni not just a successful doctor ram makmei, na nunc tuang luan khatni zauc kaimei ganv khou mpeyna successful swmei, azu ni kumna makui palouna bam the. Kumna EE khat, EE ta khat ta ni kumna makui palouna bam the. Khatni international medical tuang line khou taanna bammei ni palouna bam the, research ta kaina bammei nai the. Hei hei successful sw hakmei family khat re twmei laa taw e. Hei lungc khou, nang tuang experience khou nang ni pu khat swna bui thiak khou parenting sw tuang twmei tuang guide lat ta kasak aniu tuang audience nunc khou ni kumna share lou pu. Rey riangmei khou Ravguangc ta thuanc ku pi tuang e. Kazaeng thu akhang pui gaymei, pu gaymei tiiloumei khang ta thuanc ku pi tuang e. Apui rui, apu rui, mpeyna khang zianna kungna makuatlouna kalummei le kazauna kaniw lungcsi lungcsang bam khwan sini louthuan tingzin kaniw ruina huayneyloumei paan khou ruina asei ai doctor sw bam tuang the. Doctor sw guang bu dat bei ganv khou akhang swna Ravguangc le zianlou dana akhang swna now gaymei tiiloumei khang ta mpeyna khang Ravguangc ta thuanc ku pi tuang the. Kalun kaliak gay mak bam nuh e, lungcgay chingkhiu mak bam khwang bam nuh e. Kum e tiki akhang now gaymei twmei thu Ravguangc ta thaymei, Ravguangc ta pingmei, kalum tanmei, khatni gana ta mpeyna khang chakhwang champouh swloumei, siamruai swloumei, atuang lelamei ganv khou, nungaimei ganv khou, khat sini ganv palou makna kaganv kathuina khou ai ta support swloumei paan khou rui Ravguangc ruina na ganv thumh ni tiilou the. Meic guayna ruina doctor nang tu successful father, namei tu successful parents the twna sa guang e. Kumna tiki ai successful father, namei tu successful parent e twmei thu ai kum sa ni ge. 50% khou tu successful sa nuh the, kumna khwan sini, ana nunc tabui thangc, mathangc khou tabui sw guang puni cho twmei thu thay mak ge, kumna khwan sini thu. Taw sa kum kumna puipu, Ravguangc ta thaymei puipu, tiiloumei zaeng khou rui, khatni nowna ra ta thaymei phangpui zaeng khou rui e twmei hei sa ni pi tuang the. Credit ta ni. Mpeyna khang thuanc ku the, meic guayna chamna tat gut timei zaeng khou rui, khatni first, aniu tuang lairik laisu ni kalang khat rui kumit ki, Ravguangc ta laaloumei paan khou rui the twna ni kumna laalou nuh khang the twmei lwm the. Khang ta ni kum mpeyna thuanc ku the kumna aniu zaucna bam gaymei kaguay puni, katuang katuang line khou ta chuyna ta bam khwan sini na nunc khang ni, na nunc khang thu neglect swlou makna, meic guayna ni tat gut khou twna kumna kariatlou nimei tuang the. Kumna anei tuang professional kalang kumna gaysi ni informal swna ta kai the hei lungc khou, mansei ruina ho doctor khat, CMO khat swna thayna bam e kumna khwan sini ho, besides medical profession nang tuang hobby baihmei ni kumna mansei pang rui thay bam nuh e, thay mak bam nuh e ni nang rui kahawmei ni nai ta kasa kum share lou po. Atuang professional, apart from my professional, ai alungning khou kahawmei, lanimei twmei hei, mansei ta khagaloumei, mansei khat ta titu tizangloumei, khatni chamni chamthui mak ta bammei ta ticham towloumei, tuthui zangthui makmei ta titu towloumei, khatni ravzauh thui makna kanu bammei, leila leiluna bammei ta khagana kanu ta ravzauhloumei twmei hei alungning khou pianmei the. Kumna ngam khang ni taanc bam the, tiki thu meic thei lungc tap makmei zaeng khou rui gatmei ni nai bammei cho tiki thu, ai mei tuang field khou thu ai kumna taanc ni the twmei ai kumna ningna bam the. Mpeyna khang thuanc ku e, taw hei tuang lungning hei ni nai timei zaeng ruina nang tuang professional ta gut mak khou ta ni thui ranvmei, success ranvmei laa taw bam tuang khang e twmei lwm e, atuang taanv di he twna kha taanvmei ramh makmei lungning sing twna kahawmei nai timei zaeng khou rui. Kummei thei doctor khat ta interact swna meic kaguayna ni expectation hei ni gay hakna bam khang e kum zaeng ruina, katuang katuang line bai bai ni bam khwan sini general khou meic guayna khang common swna how to stay healthy, how to stay fit twmei ta ni katitna kha kumna advice kasa pilou po. How to stay fit sa tei tu meic guayna ruina thaylou nimei twmei hei early to bed, early to rise makes a man wealthy and wise twmei tei meic guayna ruina thaylou khang kage nai the. Kummei zaeng khou ruina nang doctor sw bam nuh e, IAS sw bam nuh e, police officer sw bam nuh e, sandui nai bam nuh e, kummei tiki healthy swmei panty sw kho sa tei tu aniu hei body movement sa pi ta tei physical activities hei gayna taanc pat khang kage nai e, at the same time healthy diet sa pi ta tei ganv kariakna ni bam kadiu, panglana ni bam kadiu, nghaek ni bam kadiu, hei guay tei mpeyna kage nai ramhmei, pumh khang kage nai ramhmei balance diet na de, tingmei pum zanc tuna body movement sw makna bam e sa tei pumh tei overweight sw lana nang tuang kidney namei ta nang tuang liver hei guay tu overload swna panty dui nuh e. Meic guayna kingloumei na ramhmei aniu ni try swna bam khou twna ni kumna salou ni the. Kala ta nai ni katina ni sa tawlou kan the kummei tiki, aniu nam tuang lukmei ni mpeyna kha naina bam di e. Kumna medical facilities ramhmei thei kummei tuang taw tuang advantage azuh hei laa taw mak bammei nai di e kum zaeng ruina, bui tuang misconception medical line khou bammei kummei ramh the doctor kummei ta misconception mansei pang rui swmei nang rui clarify swlou nimei kummei nai the ni kum swlou nuh e. Doctor sw samei hei mansei ruina mpeyna khang chakhwang swloumei tuang profession khat the, mansei rui mpeyna respect swloumei tuang profession the, khatni mansei ruina gayna lanimei tuang profession bam the. Kum bam khwan sini doctor samei tuang profession hei mpeyna khang kungcpui tuang de. Aniu ruina taanv gaymei azuh talou bam khwan sini aniu ta gay the, thuanc ku the samei lau e. Kummei tiki aniu ruina taanc suailoumei tei mpeyna khang, mpeyna mansei ruina kungcna daina ning e, kummei zaeng khou aniu khang taanvmei ni mpeyna kungc si de. Kum bam khwan, hei daru khou mansei ruina misconception twmei khou doctor khat swna bammei sa tei tu, kum sana ni, kage makmei sini, pu ta gei dou dou hylouna, paisa taanvmei. Nam mak ge tei doctor twmei thu kummei, lungcma lungcmoumei panty swna lungc guangmei ganv khou na sw kathingmei, abortion swna syan taanvmei, heikummei mpeyna khang ninglanmei ni azuh nai mak tem na mak khe. Hei ta, meic kaguayna, not every doctors ni kansak naimei khou ta rui meic kaguayna khang kumna blame hei ni kumna phangmei kasak ni nai ta khang the twmei lwm the. Thuanc ku the kumna meic kaguayna zaucna bammei kaguay ni, mbuna khatni understand swlou pung e twmei ni lwm e. Kumna doctor khat swmei zaucna taw hei aniu tuang aspiring doctors azuh hei ni naina bam the. Kumna previous guest khou aniu tuang dentist akhat ta kumna phungc guanglou e katuang clinic lana bammei ta. Kumna katuang training ta kaina bammei tuang experience kasak raclou o tw ki kaniw tuang ta intensive swna kung lang a final year kaniw khou guangmei ganv khou ta give up sw ni hakmei ganv ni nai twna sa e. Kumna kaniw ku rayna bammei ganv khou, mansei suicide swmei kaniw ni nai na kaniw ni sa e ni. Kumna taw hei taw aspiring swna, NEET tha palak nga bammei azuh ni tha bammei azuh ni nai bam the. Kumna taw pursue swna bammei azuh ni naina bam nuh the. Kumna kaniw khang kung hakmei tuang stage khou bammei azuh ni naina bam nuh e ni. Kummei nunc khang tabui tuang message as a senior doctor kumna nang rui salou ni bo. Ai doctor khat swna salou ni e twmei thu, atuang profession swna thu ai satisfied sw e. Kummei tiki meic guayna ruina ni doctor cham ni ni bam gei bam nuh e. Kummei tiki meic guayna, what I want to tell, what I want to say is doctor or engineer is not everything. Kum zaeng khou ruina kamei kamei kakhang tiiloumei talent theilayna tatmei ruina gayliang e ta ning e. Kumna ai doctor bam khwan sini ana pou ganv nai lu khat nai, kaniw ganv khatna sin thu doctor chammei tei thu twna alungning ning tuang e. Kummei tei ganv khatna sin doctor cham ni mak ge. Kumna taw ganvdaihmeipu ruina Manipur Tribal Development Corporation khou executive engineer sw bam the. Kumna anapui ruina Public Health Foundation of India twmei khou taw senior project officer swna bam e. Alaumeipu ruina North Eastern Hill University khou agroforestry khou kumna taw PhD research scholar swna bam e. Kumna kaniw ruina kahaw kahawmei tatmei tei ai rui ni pianmei the. Kumna doctor bam puni, engineer bam puni, kaniw profession gutmei ganv khou, samei thu zat bai thei hu pressure azuh nai muk tuang hamh mak ge. Oja nunc khou rui, champan khou rui, outside khou rui, kaikhunc biak khou pressure guang mak tuang hamh mak ge. Kummei tiki tu meic guay tei kalummei le kazauna aniu ruina taanv gutmei ganv khou kummei tu pressure ta tei aniu ngam guang puni. Mpeyna khang thuanc ku the. Kumna parenting khou hei ni na nunc rui tat nimei chang, gian taloumei hei ni kazauh khang e twna lwm e, successful swna makuat pat nimei khang ni. Hei tuang line khou share loumei khang tei thuanc ku the. Kumna anei tuang formal interaction ni thu luai kai the, questions ni thu nai ram khe. Kumna khwan sini nu thu, katin kha informal sw damei na taw kaikhwang lam khou hei ni katin kha clarify swloumei ta la ni e. Kumna malingmei na kumna ai ni sin the kummei ganv khou, mansei thay tak makmei ni na gaymei zaeng ruina, malangmei na kumna ai la bam si kumna malangmei pa ta kan ni nai he. Kum ge tha malingmei, maringmei, meiringmei khou confusion azuh ni nai na bam e kum zaeng ruina. Sa e, kaikhwang tuang ganv thau khat ni swmei swna ni katin kha ta ni clarify swlou khan po. Thuanc ku the. Mei tuang kaikhwang lam khou salou nimei twmei khou atuang azanc kahak ni Doctor Azin Maringmei tw bam the. Alu swmei nang ni kaikhwang cham bam khwan sini nang ni Malingmei ta hi the. Kummei tiki mei tei bam bammei bam khou pronunciation katin ani baina bam tan the. Taizaeng khou bammei, Imphal area, project area khou bammei ruina Maringmei ta ni kaw the. Aram Tamenglong na mak ge tei Nungba biak thu Malingmei ta ni kaw the. Kum guan sini mei khou tei khat sini confusion sw khang mak ge. Tiki thu asei aniu ruina Meiringmei twna sa bammei thu aniu pupouc tuang pari khou ruina thei kamei apu apouc swmei ruina ringcthau dana kana nunc ta, rau sapta the kanu ruina nap, kum sa ni ni, louphun tana bammei ganv khou ta taluai makmei kapu ruina, zing khou guangna taanc luai ngamlou dat pi tuang tei thei kamei pu tei ringcthau dat tina mei tuang tei Meiringmei tuang ringcthau datmei pu na the twna kum Meiringmei twna kaw tuang the. Kumna akai Meiringmei, Maringmei, Malingmei ta ni nam mak ge. Taw Kamei twmei ni nai de. KAMEI twmei nai the. Khou ruina KAHMEI twmei ni nai the. Khou ruina Guanmei twmei Guanmei, Golmei, Guaymei twmei nai da de. Khou ruina Daengmei, Daengmei, Daungangmei twmei nai de. Kumna khou ruina Ruangmei, Longmei, Ruangmei, Ruangmei kai ni kumna ni kaw bam gay de. Kumna kabam kabam khou tei kummei tiki asei akai meic ringhmei, akai tuang totem, akai tuang gay thu Thaeng bang the. Kumna group khou sub clan sa tei Guanmei twmei katuk anu hei Guanmei, Daengmei, Paanmei, khouna Malingmei hei thu anu kaw ra nuh mak khe. Mpeyna kha thuanc ku the. Topic ta baihmei khwan sini kagi naimei zaeng ruina kumna ra than tawloumei khat ta daw chuyna dawloumei khang ta thuanc ku e. Kumna anei tuang interaction thu lui the, kummei tiki last message na aniu tuang viewers khang puni na rui sa tawlou nimei nai tha kumna salou nuh the. Maansei khat lana nang mpeyna khang suaihiam phang bam the twna ni sa bam the. Kumna laa ni laatow bam chang the. Kum tiki suaihiam laatowmei samei hei aniu ruina suaihiam laa nina laatow tuang na mak ge. Laatow khang tei tabui kage nai cho twbi ganv khou rey riangmei khou Poubauhmei Jisu hei aniu tuang kanloumeipu the twmei laalouna ringh bam phangmei maansei khat swna Ravguangc ta pingna chakhwang swna ai atuang suanmei azuh nai bam khwan sini riu keyna Ravguangc khou katlouna khatni aniu ruina tiipatmei, tiitu tiizang khang za makmei, tiipat khang za makmei, khalou khang za makmei, heikummei tuang taanv tei taanc guang pui ganv khou aniu ruina suaihiam tei nei ti mak sini automatically Ravguangc rui aniu khang suaihiam tii puni, na suaihiam tei laatow puni. Atuang suanmei azuh thu nai bam e, kum bam khwan sini Ravguangc ruina asei akhang gat mak khang, kasing phung ngam mak khang Ravguangc ruina suaihiam tiilou bam e samei ai meic guayna khou sa ni pi tuang the. Kum pi zaeng khou ruina katitna tiipatmeipu tei katitna phang puni, gayna tiipatmei tei gayna phang puni twmei mei tuang lesson Bible khou nai bammei tei ningtowna kaganv kathuicna khou sincerity, honesty, khou ruina hard working sw laki maansei khat panty khou success swna lungc khou, kaman naimei panty khat swna lungc khou samei meic guayna khou sa ni pi tuang the. Mpeyna khang thuanc ku the. Kumna kaganv gaymei tiipatlouna nang tuang hei san ta guang kanmei tuang experience ta aniu tuang audience nunc kaguayna khatni share swloumei khang ta thuanc ku the. Khatni zauc chuyna zauclouna bam gaymei kaguayna khang ta ni thuanc kumei ndauh tuang the. Asei khang thu hei khou rui ngalou the, next episode khou rui meic kaguayna king nchamh dalou khou thuanc ku the. Thank you. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.